ngaikuat. Jem a ngeng pakhat. Pathian le Topa Jesuh Khrih i sila keimah Jem in leihum khuahem poh ah a lengkek mi Pathian mihing nang muh tei lakah Jem lakpen laikuat. Jem a ngeng pakhat. Pathian le Topa Jesuh Khrih i sila keimah Jem in leihum khuahem poh ah a lengkek mi Pathian mihing nang muh tei lakah laikuat in nuksat ing. U le naute, nang muh lakah haksatnak a phunkim a henten mi bawng pha hung tin ngaisung un. I ta him ti ta le, na upnak uh tuah mah tibang khingkhainak le haksatnak na neh uh ten thuakzawhnak heng hi tih cu thei un hi. Tingsapnak um ngawl in a cangkim le a pitung mi na hih theihnak tuk in a dawltawpnak tian a thuak theitu hi tuk in zuam un. Nang muh lakah cih le thiamnak a tingsam mi na um uh ta le, Pathian nel ah ngen hen a, Pathian in pe tuk hi. I ta him ti ta le a kua i lakah hei hi hen, Pathian in phal zet in le hehpihnak tuah pia hi. Mah namen mah tin a nget ten lungmu aicannak um ngawl in ngah lo li tung tin upnak tuah ngen hen. Lungmu aicannak a neitu cu huih i hun hem poh a muh vawk mi tuicawk bang hi. Mah tibang mihing cu lungmu phun nih a ho mi le a dehnak hem poh ah ciangkai ngawl a hih hangin Topa i lakpen na pakhatkhat ngah tuk in muang pah su hen. A tingsam mi Khristian unau pakhatkhat cu Pathian i bopnak hang neinung in a um ten a lungdam ta hen. Mah ten a hausa zo Khristian unau khi mi cangah in a um leh ta le a lungdam leleng hen. I ta him ti ta le mihaute cu hampa lak a paak bang in thim haw tuk hi. Nisuaksa ten paak kung cu thim in a mawinak bo hi. Mah tibang bok in mihaute cu nanok zet in a um haw laitak in tham thong haw tuk hi. Thiatha zohnak a tawh hun ten khim zet in a ding theitu cu mi lungdam mi hi. I ta him ti ta le mah tibang haksatnak a neh theih hangin Pathian in amah a ittu tei ca in a tepsa mi nunnak cu laksawng in co tuk hi. Mah tibang thiatha zohnak a tawktu ten Pathian in thiatha zo hi tin ti pah su hen. I ta him ti ta le Pathian cu sualnak tuah thiatha zoh theih ma hi. Amah vang in kuamah i thiatha zo ma hi. Mah namen mihing in sual sohnak a tawh ten amah tisa deihnak in lem cih in lampial ah hawhpih hi. Mi pakhatkhat in amah deihnak bang in a ngamtat ten sualnak piangtik hi. Tisa deihnak in nau bang pai in a hin tul mi cu sualnak hi. Mah ten sualnak cu khang in ngah a ngah ten thihnak ah heng hi. Ka ih mi u le naute aw, zolsang pah su un. A pha mi le a cangkim mi laksawng hem poh cu vancung pen a hung mi te hi. Vancung a vaknak bawltu Pathian lakpen hung haw hi. A bawl mi nate khel naven Pathian cu khel awng ma hi. Hun le caante a hel li vang in Pathian lakpen khuathim tih um awng ma hi. Ama lungkimnak in a bawl mi hi hung a, ei muh a semsuahnak ah thutak awnkam mang hi. Mah hangin a semsuah mi na hem poh lakpen ohte cu a ngah masabel mi hung hi. Ka ih mi u le naute aw, hi thu hi cing leleng un. A kuakua hei hi hen, thutheih nuamnak lam ah a zuan ngang mi hi un na, ottuk le thin-uknak lam ah zuan cum mi hi un. Mihing tei thin-uknak in Pathian i tumtah mi diknak suaktik thei ma hi. Mah hangin a nawngkai le a nin mi ngamtat phangawl hem poh cu vawk khawng un. Pathian nel ah ap un la, nang mu nunpan theitu thudik chu nang mu lungmu sungah khum in pom un. A thu ka theih nungsang tawkpih thong in nang mu le nang mu zol nun ngawl in deksuak tuk in ngaisung un. A ngaita bek zam in a deksuak ngawltu chu thalang sungah mel a zo duntu bang hi. Mapa chu thalang ah a mel zo dun in a hihnak bang kek in mu hi. Chel zet in a zoh dun chengten hawh in ka mel i ti bang ta him tih thei leh ma toh hi. Mana ven mi a luat tiktu a changkim mi dan khi tih tak zet in a ngaisung le lengtu chu a ngai thathongtu le a phawk ngiltu hi ngawl in a bawl suaktu hi. Mahtin a bawl suak hang in Pathian in thupha pia tuk hi. Biaknak lam ah hanthiam ing tin a titu um uh chim. Mi pakhatkhat in Khristian ing ti thah leng in a awnkam a sup zo ngawltu chu amah le mah zol dun chop in a biaknak chu thawn thong hi. Pathian mai pen a thiangtho mi biaknak chu nu le pa nei ngawl changah le meivong haksate chawm le vaktu, a chingkhawitu le hi lei humpi i siatsuah ngawlte khi hi. U le naute aw, sunloihnak tuah a dim mi Topa Jesu Khrih umtu na hih uh hang in i tuk mah ten mi deidatnak nei pah suh un. Thutehkipnak in mi pakhat chu sui zungbut le nikchen puansilh phazet tuah khawmnak ah hung in, mi changah pa chu vansilh balliam luam tuah hung bok hi. Mahten van phazet a silhtu chu upat in a lak ah, hi khunnak phabel ah khung in hi, ti uh chi. Mahten mi changah pa chu, hi lai lam ah khin ding to, mah ahi ma ta le ka kebul suat hum ah khung in, na ti uh ta le, nang mu lak ah deidat dunnak nei uh chi. Mah ti bang lungmu sehuainak hang in thukhennak bawl uh chi. Ka hih mi u le naute aw, ngai hi un. Pathian in mi changah hi upnak lam ah mi hausa hi tuk in le, amah a ittu tei lak ah a tepsa mi a uknak cotu tuk in teng hi. Mana ven noh ten changah nautat uh chi. A kuakaw noh a zawnsaktu le thusontu tei mai ah a kailitu khi mi haute hi hawma maw? Pathian i piak mi minpha a sonsetu vang mi haute hi. Lai Thiangtho sungah na innelte chu nangmah na ih bang bok in it in, ti mi Pathian uknak i dan chu na zui thei ta le a man mi bawl chi. Mana ven a pualam i muhnak in mi na neidan ta le sual chi a dan pahbal hi zo hi. Mahten a kuakua hei hi hen, thukham pakhat a pahbal ta le thukham veng hawng pahbaltu hi. I ta him ti ta le, nupa sualnak bawl pah sun a titu in mi that pah sun, ti bok hi. Nupa sualnak na bawl ngawl vang in mi that na hi ta le dan a pahbaltu hi chi. Ei muh luatnak a piatu dan i thukhen tuk mite bang in na ziaza le na thil bawl zia chu hi ta hen. Mi hehpihnak a nei ngawl mi chu Pathian in a thu a sonten a hum ah hehpihnak nei leh bok tuk ma hi. Mana ven thukhennak chu hehpihnak in neh hi. U le naute aw, mi pakhatkhat in upnak nei ing a ti hei in a dehnak tuah a lak thei ma ta le i nem chuam him? Mah upnak in nunpan thei tuk maw? Nang mu Khristian unau lak ah pano hi hen, numei hi hen, nikchen puansilh a sam mi le eihtuk a nei ngawl mi um ti bang a hin, mah mi tei lak ah Pathian in thupha pia ta hen, khualum no in um un a, an pha no in ei un, tin na ti uh mi chu a mu nunnak cha in a kul mi na pia uh ma ta le i nem chuam him? Mah ti bang bok in upnak vang hi bok hi. Deinak a tel ngawl mi upnak chu a thi hi. Mah-na ven mi khenkhat ten mi pakhat in upnak nei in a dang pakhat in deihnak nei hi ti hot uk hi. Ka donlehnak chu deihnak um ngawl in upnak bek na neih mi lak in a kei vang in ka deihnak in ka upnak lak tung ti hi hi. Pathian pakhat bek um ti sang uh cim maw? Mahtin na san uh chu phazet hi. Mah-na ven khuahuaite hei in Pathian pakhat bek um ti khi sang bok haw a, lau in chan tawtawk bok haw hi. Misilte, deihnak tel ngawl mi upnak chu zol thu hi ti lak nang nuam uh cim. I ta a pupi uh Abraham in Pathian tuah lemdunnak nei thei him a chapa Isak chu a Pathian biaknak tuk biakpiaknak in a man ten mah a piaknak hang in lemdunnak cho hi ma maw? Mah mi chu thei ma uh cim. A upnak le a deihnak chu hawh langkhat hi. A deihnak hang in a upnak chu changkim hi. Mah ten Lai Thiangtho in Abraham chu Pathian um in mah a upnak hang in Pathian in midik in sang hi a ti mi kim hi. Mah hang in Abraham chu Pathian i ngualcham tinsam mi hi. Mah ahi hang in mihing chu a upnak bek hang hi ngawl in a deihnak hang in Pathian tuah lemdunnak cho hi ti thei uh ci. Numei phangawl Rahab thu ah vang in mah tibang leleng in hi. Israel mi vilvengtute khi kum zetno in a zoh cheng ten lampi dang a taivawknak tuk in bawm hi. Mah tibang a deihnak in Pathian tuah lemdunnak cho hi. Mah ahi hang in taksa pumpi chu hawvang a tel ngawl ten a thih bang bok in upnak vang deihnak a tel ngawl ten a thi hi. Jem a ngeng 3. U le naute aw, zilhtu dek nuamtu tam lei ta pah suh un. I ta him ti ta le, na theih uh bang in kohtei zilhtute hi midang sang in nasia saw deuh in thukhennak tawk tuk ung hi. Ka veng hawng uh in khial kha mek ung. Mah-na ven a awnkam in a khial ngawl mi chu a tisa pumpi a ukdun theitu mi changkim hi. Chipuh chu ei muthu zui tuk in a kam kingkalh hung a, hawh hen ti a deihnak uh ah hawh tik hung. Ahi ma ta tim maw khi ngaisung un a, ngengpi na ven a hum a huih theupi in hawh tik hi. Mah-na ven a hottu ngangai chu tim maw hotnak neuno poh hi. Mah mi in hawl kawkawi a, tim maw mawngtu in a deihnak ah hawh tik hi. Kam sung a lei vang mah tibang bok in neuno na ven thungengpite suak tik thei hi. Thing le hampate i tibang tak in ngamzal zet ahi vang in meithem neuno in a kang tik khawng theih khi ngaisung ta un. Mah ten lei chu meithem tuah bang ve hi. Lei chu a phangawl mi hi a, pumpi sung ah umnak mun nei in mah lai pen phatngawlnakte tisa pumpi veng hawng sung ah zalh tik hi. A nunnak uh chu a zungtian mei tuah kang in mah meipi chu hell mun pen a tulto mi hi. Mihing in ngamsa hempoh a hilh theih ngawl mi um ma hi. Ngam lak a ngamsate, vanote hei hen, a bok a vak mi ngamsa le tuisung ngasate hei hi hen, hilh in kem thei khawng hi. Mah-na ven kam sung a lei chu kem theitu ngangai kuamah um ma hi. Lei chu a phangawl mi le uk theih ngawl mi hi. Mi that thei ngusia nei mi hi. A lei uh chu Topa le Pa Pathian thangphatnak ah mang hung a, ama melsun in a bawl mi a mihingte tamsiatnak ah mang leleu hung hi. Thangphatnak awnkam le tamsiatnak awnkam chu kam pakhat sung pen tul hi. U le naute aw, hiti bangtuk mi kha ma hi. Ciktui put pakhat sung pen tui hum le tui kha suak kawm awng ma hi. U le naute aw, theikung pen olive ngah awng ma hi. Sabit kung pen thei ngah awng ma hi. Ciktui al pen tui hum suak thei ma hi. Nang mu lak ah cihnak le theihnak a neitu um uh cim. Na um uh ta le ngamtat pha in langtik hen a, niamkhiatnak le cihnak tuah a bawl mi na pha tuah langtik hen. Manamen nang mu lungmu sung ah iksiknak, mihuatnak le maimatan ca ngaihsutnak bek a dim ta le, cip ing tin ultung pah un, thutak hum ah sualnak a bawl li mi hi saw uh ci. Mah tibang cihnak cu vancung pen a hung mi kha ma hi. Leihum cihnak cu hawvang dotu cihnak hi in, dawihsia suak cihnak saw khi hi. Iksiknak le hampumnak bek umnak ah buainak le phatngawlnak a phunkim um bawk hi. Manaven van pen a hung mi cihnak cu i dang sang in a thiang mi cihnak hi. Mah i hum ah lemdaihnak tuah dim hi. A lungnem in miphial thiam hi. Hehpih ningnatnak nei in na deh pha ngahsuahpih hi. Deidatnak le iksiknak nei ngawl in ultunnak vang nei ma hi. Mahten lembawltu tei lemdaihnak tuah a cit mi an ci pen a lakhawm. Jeim a ngeng 4. Pakhat le pakhat hauhdunnak le vahdunnakte i lai pen heng him. Tisa nopnak na deihnak uh pen heng a, tisa sungah catngawl sualdun leleng haw hi. Thil pakhatkhat deih in na co theih uh ngawl ten mi thah tuk vang ngam uh ci. Na deih uh mi thil na ngah theih uh ngawl ten haudun in sualdun uh ci. Na deih uh mi Pathian nelah na nget uh ngawl hangin ngah ma uh ci. Mahten na nget uh heiten ngah ma uh ci. I ta him ti ta le na lungmu uh pha ma hi. Nang mu taksa lungkimnak tuk bek in ngen uh ci. Muantang ngawl mihingte leipi tuah ngual campha na hi uh cu Pathian tuah ngaldunnak hi ti thei ma uh cim. A kuakua hei in leipi tuah a komduntu cu Pathian i ngal in a bawlcop mi hi. Lai Thiangtho sungah Pathian in ei mu sungah a koih mi hawvang cu nasia zet mi itnak tuah dim hi, tin a tih mi cu sullam nei ngawl mi hi tin ngaisung sual pah suh un. Manaven Pathian i piak mi hehpihnak cu mah sangin ngil saw hi. Hi Lai Thiangtho i tihnak bang bawk in, Pathian in mi pualthaute do in lungnem mite hehpih hi. Mah hangin Pathian deihnak a zuitu hi un. Satan cu do un a, nang mu lak pen tai paih tuk hi. Pathian nek un a, nek bawk tuk hi. No misualte, na khut uh a thiangno in som un. No mi ultungte, na lung uh thiang tik un. Thasia in um un, kap in tauli un. Na nuihnak uh cu kahnak tuah thek un a, na lungdamnak uh cu thasiatnak tuah thek un hi. Topa i mai ah niamkhiat dun un a, amah in khaisang sa tuk hi. U le naute aw, note pakhat le pakhat sonsia dun pah suh un. Khristian unau dang a sonsiatu le a mawhsiattu cu dan a sonsiatu le a vawktu hi. Dan na sonsia uh ta le dan zuitu hi leh ngawl to in a mawhsiattu hi saw uh ci. Dan a piatu le dan i hum ah thu a khen theitu cu Pathian pakhat bek hi. Amah bek hi mi nunpan theitu le siatsuah theitu hi. Na mihingpihte mawhsiat in a thukhentu tuk in na bawl dun ten kei a kua hing ngim tin ngaisung dun nge cim. Tuni a hi ma ta, zingten khualzin tuk hung a, khua pakhat ah heng tuk hung. Mah lai mun ah kum khat hawng ka um nung uh ten sumbawl in tangka tampi nei tuk hung tin a ti mite Ka sonmi hi ngai un, na nunnak uh cu zingtet i cang tuk him ti thei ma uh ci. Na nunnak uh cu hun com lo sungah zam in a tham leh theimi meingo bang hi. Mah hangin Topa i lungkimnak a um ta le nung hih tuk lai hung a, hi khi mah khi bawl tuk hung tin a ti tukmi hi saw uh ci. Mah namen atu bang a hi ta le pualthau le ngal in ultung zet uh ci. Mah tibang ultunnak cu a phangawlmi hi. Mah hangin thilpha bawl tuk thei leng in a bawl ngawltu cu misual. Jem a ngeng 5. Noh mihaute, ka hilhmi hi ngai un, na hum uh ah a heng tukmi haksatnak hangin kap in tau li un. Na hauhnak uh cu pai khawng in, na nikcen puansilh uhte leikhalawn in eihsak in muat khawng tuk hi. Na sui le ngun uhte cu salkai khawng in, mah salkaimi in nang muh a mawhsiattu tetti in cang tuk a, meikang bangin na taksa uh a eitu hi tuk hi. Tu-in a dawlbel hun ah a lalthong khawng tukmi sum le pai khawl uh ci. Na lo uh a na dektu tei lawhman pe ma uh ci. Mah hangin na an latu tei phuklihnak le kamtamnak cu Cungnungbel Topa Pathian in za zo hi. Hi leihum ah nunnop zet le lungnop zet in nung zo uh ci. Thah tukmi ngamsa bangin thah ni ten thau zet tukin cawm dun zo uh ci. Sualnak nei ngawlte, sual na not uh i hum ah a do leh thei haw ngawl vangin that uh ci. U le naute aw, a topa uh a hun leh laklawh thinsau zet in um un. Lobungpa khi ngaisung teh un, a lo pen a sunglawimi an a suah lai ngawl sung zong thinsau zet in ngak hi. Khuapi nguah le cuk nguah heng tuk hi tin thinsau zet in ngak hi. Mah tibang bawk in nang muh vang thinsau zet in um un. Na muansannak uh khotik un, i ta him ti ta le Topa i hennak ni nai zo hi. U le naute, pakhat le pakhat mawhsiat dun pah suh un a, Pathian in mawhsiat bawk tuk ma hi. Thukhentu heng awn diak toh hangin ngalling in um un hi. U le naute aw, Pathian min in a awntu profet-te khi phawk leleng un. Haksatnak hum ah thinsau zet in a thuak theitu a hih haw hangin a muhte khi na zohteh tuk uh mi hi. A thuak theih haw hangin mi lungdam mi hi haw tuk tin ti hung hi. Job i thinsaunak cu thei zo uh ci. Pathian in a dawlbel ten cangkim zet in pia tih vang thei hung hi. I ta him ti ta le Pathian cu hehpihnak a neitu hi. U le naute aw, thu na tep dun uh ten tamsiatnak tuah bawl pah suh un. Van hi hen, lei hi hen, thil dadang hei hi hen, a min sal in tamsiatnak tuah bawl pah suh un. Mah hi tin na ti nuam uh ta le, mah hi ti in a, mahmah hi tin na ti nuam uh ta le, mahmah hi tin ti in. Mah tin na ti ta le, Pathian in mawhsiat tuk ma hi. Nang muh lakah haksatnak a tawktu um uh cim, na um uh ta le thungen hen. A lungdammi um uh cim, na um uh ta le thangphatnak la sa hen. Nang muh lakah a nami um uh cim, na um uh ta le pawlpi upate sam in Topa i min tuah sathau noih in thungetsak haw tuk hi. Upnak tuah thungetnak in tina cu damtik tuk hi. Topa in tidamnak pe leh tuk a, sualnak a bawlmite vang ngaidam tuk hi. Mah ahih hangin na sualnak uhte pakhat le pakhat phuang dun un a, thungen langkhat un. Mah ten damnak ngah tuk uh ci. Midikte i thungetnak cu mual nei hi. Elijah cu ei muh bang mihing hi bawk hi. Mah namen nguah zu tuk ngawl in thintak zet in thu a nget ten a ngam sungah kum 3 le a lang sung nguah zu ma hi. Mah chengten thungen leh in nguah zu leh hi. Mahten leipi pen tui le ante suak leh hi. U le naute aw, nangmu lak pen pakhat khat in thutak pen pial in a dang pakhat in a pui kik leh ta le, lampialnak pen misual a pui kik leh tu in, mah misual i hawvang chu thihnak pen nunpatnak ngah in a sualnakte a tam zet vang in ngaihthiamnak ngah tik thei tih chu zing leng un hi. Johan laikuat veikhatnak. Johan kuat 1 a ngeng 1. A pat pek pan a umsa mi nunnak thu chu nangmu lak ah laituah ngan ing. Mah thu chu za ung a, mit tuah ka muh cilcel uh mi le khut tuah ka zen uh mi lo li hi. Hi nunnak chu muh theih in a chan suakten auhten mu hung hi. Mah hangin mah thu chu nangmute lak ah son ung a, Pa tuah a um mi kumkhua nunnak keimute lak ah a theih tik mi thu khi nangmu lak ah hilh ung hi. Pa le a Chapa Jesu Khrih tuah pawlkomnak a nei uh mi sungah na tel theihnak tuk uh in ka muh uh mi le ka zak uh mi chu nangmute lak ah phuang ung hi. Ka lungdamnak uh kim hen tin hi lai hi nangmute lak ah ngan ung hi. A Chapa i lak pen a theih uh mi thu le nangmu lak ah ka phuan uh mi chu hi thu hi hi. Pathian chu vaknak hi, a sungah thimnak um ma hi. Mah hangin amah tuah pawlkomnak nei hung ti thah leng in thimnak sungah a um uh ta le, a ot dan uh hi hen, a deh dan uh hi hen, zol thuson hung hi. Mah na ven amah chu vaknak sungah a um bangin, eimute vang vaknak sungah a um uh ta le, pakhat le pakhat pawlkomnak nei in, a Chapa Jesu Khrih i thisan in a sualnak uh hempoh thiang tik zo hi. Sualnak nei ma ung a ti uh ta le, eimu le eimu a zol dun chop in a sung uh ah thutak um ma hi. Mah na ven Pathian nel ah a sualnak uh a phuang uh ta le, amah chu muantak le a dik mi a hih bangin a khelhnak uh te zah tuk a, a sualnak uh hempoh thiang tik tuk hi. Mah na ven sualnak bawl ma ung a ti uh ta le, Pathian chu zol thuson in chang tik hung a, a thu chu auhte sungah um ma hi. Johan kuat 1 a ngeng 2. Ka chate aw, sualnak na bawl ngawlnak tuk uh in hi lai hi nangmute lak ah ngan ing. Mah na ven pakhat khat in sualnak a bawl ta le, a dik chang mi Jesu Khrih eimu aiawh in Pa Pathian nel ah thu a hilhsak theitu nei hung hi. Jesu Khrih amah hangin a sualnakte uh ngaidam hi. Eimu sualnak bek hi ngawl in mi hempohte sualnak vang ngaidam hi. Pathian i thupiak mi a zui uh ta le, amah a theitute hung tih chiang hi. Mi pakhat khat in Pathian thei ing tin ti tuk na ven, a thupiak mi a zui ma ta le, zol thuson in a sungah thutak um ma hi. Mah na ven Pathian thu a zuitu chu a sungah Pathian itnak changkim in um tihnak hi. Pathian tuah pehzom dunnak nei hung hi tih a theih chiangnak tuk uh chu hitih bangin hi. A kuakua hei hi hen, Pathian tuah pawlkomnak nei ing a titu in Jesu Khrih bangin nung tuk hi. Ka ih mite aw, Nang uh lak a ka ngat mi thupiaknak hi a thak khi khama hi. A tung pe pan na neih uh mi thupiaknak lun khi hi. Mah thupiak lun cu na theihsa uh mi thu hi. Mah namen atu nang uh lak a ka ngat mi thupiaknak hi thupiaknak thak hi. I ta hing ti ta le, hi thupiaknak cu thutak hi ti mi Khrih sung le nang uh sung pen muh theih hi. I ta hing ti ta le, khuathim cu paivawk pepel a, vaknak taktak cu lang zo hi. A kuakua hei hi hen, vaknak sungah um ing a ti vangin, a u le nau a huatu cu khuathim sungah um lai hi. A kuakua hei hi hen, a unau a ittu cu vaknak sungah um in, midang sual tiknak a sungah i mah um ma hi. Mah navet a unau a huatu cu khuathim sungah a um mi hi. Khuathim sungah vakvai in khuathimnak in a mit a caw tik hangin i lai lam zuan hing ngim ti hei thei ma hi. Ka cate aw, Khrih hangin na sualnak uh cu ngaihdap a hih zo hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Pate aw, a pat pe pan a um zo mi na theih uh hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Khangnote aw, Satan na neh theih uh hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Ka cate aw, Pa Pathian na theih uh hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Pate aw, a pat pe pan a um zo mi na theih uh hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Khangnote aw, mingil na hih uh hangin hi laikuat hi nang uh lak ah ngan ing. Pathian thu na sung uh ah um in Satan vang neh zo uh ci. Hi leihum le a sung a nate hi deih pah suh un. Hi leihum na deih uh ta le Pathian itnak nei ma uh ci. Leihum i na hempoh sualnak tisa i deih mi, mihing tei muh mi le deih mi na, mihing tei ultung tuangkhawnnak hempoh hi pakhat no hei Pa i lak pen a hung mi khama hi. A veng hawnghaw in lei pen a hung mi ngeh hi. Leipi le a sung um mi na le mihing tei a deih tutun haw mite tham thong pepel zo hi. Mah naven Pathian deihnak a bawltu cu kumkhua nung tuk hi. Ka cate aw, hun dawl bel nai zo. Khrih i ngal hung tuk ti thei uh ci. Atu in Khrih i ngal tampi lang zo hi. Mah hangin dawl ta bel hun nai zo ti thei hung hi. Hite hi ei mu mi ngangai a hih hawngawl hangin taisan haw hi. Ei mu sung a tel mi taktak a hih haw ta le pawlkom le leng haw tuk hi. Hiti bangin a tulsannak haw cu a muhte ei mu pawl sung a mihing ngangai hi haw ma hi ti lang tik hi. Mah naven note cu Khrih in hawvang thiangtho a buak zo hangin na veng hawng uh in thutak theitu hi uh ci. Nang uh lak a laikuat ka ngat mi hi thutak na theih uh ngawl hang hi khama hi. Thutak thei in zolthu cu thutak pen hung awng ma hi ti vang na theih uh hangin hi saw hi. Mah a hi ta le, a kua him zolthu sontu, Jesu cu Khrih khama hi, a titu hempoh cu zolthu sontu hi. Mah pa cu Khrih i ngalpa hi in Pa le Capa a nialtu vang hi. I ta hing ti ta le, Capa a nialtu cu Pa vang nial bok hi. A kuakua hei hi hen, Capa a umtu cu Pa vang um bok tuk hi. Mah hangin a pat pe pan na zak uh mi thu cu nang mu lungmu sung ah kom zet no in koih un a, pha zet in na kem uh ta le, Pa le Capa tuah a pawlkom dun le leng mi hi tuk uh ci. Mah kumkhua nunnak cu Khrih amah lo li i thutiam mi hi. Nang muh a zol nuam li tu tei thu hangin hi lai hi kuat ing. Note cu Khrih in nang mu hum ah a hawvang a buak zo hangin mah a hawvang cu nang mu sung ah a um sung in midang tei zilh lih kul ma tok uh ci. I ta him ti ta le, a hawvang in i hempoh hilh in, a hilh mi chu zol thu khama thuman hi. Mahang in hawvang i zilh mi chu zui un a, Khrih tuah pehzom dun leleng in um un. Ma zu hi, ka chate aw, amah tuah na pehzom dunnak uh ah kho leleng un hi. Amah a hun ten ngalhannak tuah dim tuk hung a, a hen ni ten zakcha in ngelh lih kul tuk ma hi. Khrih chu dik chang hi ti thei leng uh chi. Mahang in a kua hei hi hen, a dik mi a bawltu chu Pathian chate hi ti thei tuk uh chi. Johan kuat khat a ngeng 3. Pathian auhteipa i a ih dan hi ngaisung teh un. A ihnak chu nasia ngangai in Pathian chate tinsam mi hung hi. Ma tin a tih bang in hi ngangai hung hi. Mahang in hi leipi in auhte a theih ngawlnak chu Pathian hei thei hawma hi. Ka ih mite aw, atu in Pathian chate hi zo hung hi. Ma na ven i ti bang tuk lai kam hung ti chu chiang ma lai hi. Khrih a hun suk ten amah bang tuk hung hi ti chu thei hung hi. I ta him ti ta le, amah hihnak bang lo li in mu tuk hung hi. Kua hei hi hen, Khrih sung ah hiti bang muansannak a neitu chu Khrih a thianthoh bang in amah le mah chu thiangtho no in a chingkhawi chop hi. Kua hei hi hen, a sualtu chu Pathian i dan pahbal hi. I ta him ti ta le, sual ti mi chu dan pahbal khi hi. Khrih chu mihingte i sualnak thiang tik tuk in hung hi ti chu thei uh chi a, a sung ah sualnak um ma hi. Mahang in Khrih sung ah a um mi hempoh ten sualnak bawl le hawma toh hi. Sualnak a bawl a lengtu chu Khrih a mu awng ngawltute haw hi. Ka chate aw, kuamah in zol haw pah su hen. Khrih chu a dik chang mi a hih bang bawk in, kua hei hi hen, diknak a bawltu hempoh chu mi dik chang hi bawk haw hi. Kua hei hi hen, sualnak a bawl a lengtu chu Satan ta hi. I ta him ti ta le, Satan chu a pat pepan sualnak a bawltu hi. Pathian Chapa a hunnak chu Satan na dehnak siatsuah khawng tuk in hi. Kua hei hi hen, Pathian cha a hi mi in sualnak bawl a leng ma hi. I ta him ti ta le, Pathian nundan chu a sung ah um hi. Pathian chu a Pa a hih hang in sualnak bawl a leng thei ma hi. Pathian chate le Satan chate a dang dunnak bel chu hi bang in hi. A dik mi a bawl ngawltu le a unau a it ngawltu chu Pathian chate khama hi. A pat pepan na zak leleng uh mi thu chu pakhat le pakhat it dun un ti hi. Kai bang hi kha pah su un. Amah chu Satan i cha ah chang in a nau Abel that hi. I ta Kai in Abel chu that him? I ta him ti ta le, a bawl mi khial in a naupa i bawl mi chu a dik hang in hi. Mahang in u le naute, lei um mi ten a hua haw ta le, lamdang sa pah su un. Auhte chu thihnak zamsan in nunnak sung ah tum zo hung ti thei hung hi. Ma ti bang a theihnak uh chu a unau uhte a ih uh hang in hi. Itnak a nei ngawltu chu thihnak sung ah a tang hih lai mi hi. A unau a huatu chu mi that hi. Mi thattu sung ah kumkhua nunnak um ma ti chu thei uh chi. Itnak ngangai i ti bang him ti a theihnak uh chu hiti bang in hi. Khrih in ei mu cha in a nunnak pia hi. Ma ti bang bawk in auhte vang in a nunnak uh hi a unaute cha in a pe bawk tuk mite hung hi. Mihau pakhat in a tingsam mi a unau khi mu leng na ven simsial ngawl in a um ta le, Pathian it ing tin i ti bang ti thei tuk him? Ka chate aw, a itnak uh hi kam tuah bek in ih tuk khama hi. Itna ngaingai cu dehnak tuah lang tuk hi. Mah hangin thutak sungah um hung hi ti a theihnak tuk uh le a lungmu in ohte a mawhsiat ten Pathian mai-ah lungmuang no in a umnak tuk uh cu hi bangin hi. Pathian cu a lungmu uh sangin ngeng saw ngaingai in i hempoh theitu vang hi ti thei hung hi. Mah hangin ka ih mite aw, a thinsung uh in a mawhsiat ma ta le Pathian mai-ah ngalhannak nei hung hi. Ama lak pen a nget uh mi hempoh ngah hung hi. I ta him ti ta le a thupiak mi zui in a deih mi a bawl uh hangin hi. Thu a piak mi cu Khrih i thupiak mi bangin a Capa Jesuh Khrih um in pakhat le pakhat a ihdun theihnak tuk in hi. Pathian thupiak mi a zuitu hempoh cu Pathian tuah um kawm in Pathian vangin a mulak ah um bawk hi. Pathian i piak mi hawvang hangin Pathian cu ei muh tuah um kawm ti thei hung hi. Johan kuat khat a ngeng 4. Ka ih mite, hawvang nei ing a titu hempoh sang kha pah suh un. A neih mi hawvang cu Pathian lak pen a hung mi maw, kha ma him ti khingkhai masa un. I ta him ti ta le profet man ngawlte cu mun hempoh ah heng zo haw hi. Pathian hawvang hi le hi ngawl cu hi bangin thei tuk uh ci. Kua hei hi hen, Jesuh Khrih cu mihing in hung hi tin a phuangtu cu Pathian lak pen a hung mi hawvang neitu hi. Mah na ven kua hei hi hen, mah tibang a phuang nuam ngawltu cu Pathian lak pen a hung mi hawvang neitu kha ma hi. A neih mi hawvang cu Khrih i ngal lak pen a hung mi hi. Khrih i ngal cu hung tuk hi tin za zo uh ci. Atu in hi leihum ah heng zo hi. Mah na ven ka cate aw, note cu Pathian cate hi uh ci. Profet man ngawlte vang neh zo uh ci. I ta him ti ta le nang mu sungah a um mi hawvang cu leihum mi tei sungah hawvang sangin ngil saw hi. Profet man ngawlten leihum i thu le la son in leipi in a thu cu ngai haw hi. I ta him ti ta le leihum ta hi haw hi. Mah na ven ohte cu Pathian ta hung hi. Pathian a theitu hempoh in ei mu thu ngai haw hi. Pathian ta a hi ngawl mi in ei mu thu ngai haw ma hi. Mah ten a dik mi hawvang le a dik ngawl mi hawvang deidatnak cu mu thei hung hi. Ka ih mite aw, pakhat le pakhat itdun tuk hung hi. I ta him ti ta le itnak cu Pathian lak pen a hung mi hi. Mi a ittu cu Pathian ca hi in Pathian theitu hi. Mi a it ngawltu cu Pathian thei ma hi. I ta him ti ta le Pathian cu itnak hi. Pathian in a itnak cu a Capa neih calam hi leihum ah a piaksuknak in langtik hi. Amah hangin nunnak a co theihnak tuk in hi. Itnak ti mi cu hi bangin hi. Ei muh in Pathian it hung ti hi kha ma hi. Amah lam saw in it in a Capa piasuk hi. Mah mi cu ei mu sual ngaihthiamnak tuk in hi. Ka ih mite aw, hiti bangin Pathian in it a hi ta le ei muhte vang pakhat le pakhat itdun bawk tuk mi hung hi. Kuamah in Pathian cu a mit tuah mu awng haw ma hi. Mah na ven pakhat le pakhat a itdun uh ta le Pathian pehzom dunnak tuah nungca in a itnak cu ei mu sungah cangkim hi. A hawvang ei mu lakah a piak zo hangin Pathian cu ei mu sungah um in ei muhte vang a sungah um hung ti ciang zet in thei hung hi. Pa in a Capa cu leihum nunpantu tuk in hah hi ti mi a mutu le a hilhtu cu ei muhte hung hi. Kua hei hi hen, Jesuh cu Pathian Capa hi tin a phuangtu cu Pathian a sungah um in Pathian sungah vang amah um bok hi. Mah ten ei muh lo li in Pathian i ei muhte a itnak cu thei in um hung hi. Pathian cu itnak hi a, itnak tuah a nungtute cu Pathian sungah a nung mi hi. Pathian vang ama sungah nung bok hi. Thukhennak ni ten ngalhannak a neihnak tuk in itnak cu ei mu sungah cangkim tik zo hi. Mah ten leihum a nunnak uh cu Khrih nunnak bang a hih hangin mah ngalhannak cu nei lo li tuk hung hi. Itnak sungah thinsuk launak um ma hi. Cangkim itnak in thinsuk launak cu bo tik khawng hi. Mah hangin launak a nei mi tei sungah itnak cangkim um ma lai hi. I tan ti ta le thinsuk launak cu dantatnak tuah a peh dun mi hi. Pathian a itnak uh cu amah in a it masak hangin hi. Kua hei hi hen, Pathian it ing ti thah leng napi in a unau a hawtu cu zol thuson hi. I ta him ti ta le mit a muh mi a unau hei a it ma ta le muh thei ngawl mi Pathian cu it thei tuk ma hi. Khrih i piak mi thukham cu hiti bangin hi. Kua hei hi hen, Pathian a ittu cu a unau vang it bok tuk hi. Johan kuat khat a ngeng 5. Kua hei hi hen, Jesu cu Khrih hi tin a umtu cu Pathian ca hi. Kua hei hi hen, Pa a ittu in a cate vang it hi. Pathian cate it hung hi ti a theihnak uh cu Pathian amah it in a thupiak mite a zuinak uh in hi. I ta him ti ta le Pathian it hung a ti uh cu a thupiak mi zui hung tihnak hi. A thupiak mi cu autei ca in zui tuk haksa ma hi. I ta him ti ta le Pathian ca a hi mi hempoh ten hi leihum cu neh thei haw hi. Mah ten a upnak uh hangin aute cu leihum nehtu hi hung hi. Leihum nehtute cu a kuate him? Jesu cu Pathian Capa hi tin a umtu hempoh cu leihum nehtute haw hi. Jesu Khrih cu tuiphumnak le thisan luang in thihnak tuah a hung mi hi. Tui tuah bek in hung mi hi ngawl in tui le thisan tuah a hung mi hi. Hiti bang a hunnak cu a dik mi lo li hi tin hawvang in theihpih hi. I ta him ti ta le hawvang cu thutak hi. Theihpihtu pathum um haw hi. Hawvang, tui le thisan hi haw in a pathum haw in a theih mi haw thu cu pakhat hi. Mihing tei thu theihpih mi cu um hung hi. Mah ten Pathian i theihpih mi cu thupi saw lai hi. A Capa i thu a theihpih mi cu amah lo li in lang tik zo hi. Mah hangin kua hei hi hen, Pathian Capa a umtu in ama lungbu sungah theihnak nei hi. Mah namen Pathian a um ngawltu in Pa in a Capa thu a hilh mi a up ngawl hangin Pathian khi zol thu son tik hi. Mah ten a theih tik mi cu hiti bangin hi. Pathian in kumkhua nunnak cu pe zo in mah nunnak cu a Capa i sungah um hi. Kua hei hi hen, Capa a neitu cu nunnak nei hi. Pathian Capa a nei ngawltu cu nunnak nei ma hi. Pathian Capa a umtu ten kumkhua nunnak nei hung ti na theih theihnak tuk in hi laikuat hi nang mu nel ah ngan ing. Kote cu Pathian mai ah ngalhannak nei ung hi. I ta him ti ta le ama deihnak tuah a ngen uh ta le a nget uh mi theihsak khawng hi ti mi thei ciang ung hi. Ama nel ah a nget uh sial ten theihsak hi. Mah ten theihpih hi ti a theih uh hangin a nget uh mi hempoh pia hi ti vang thei hung hi. Na unau uh pakhatkhat in thihpih tak ngawl mi sualnak a bawl na muh ta le Pathian nel ah thungetsak in a, Pathian in luatnak pia tuk hi. Himi chu thihpih tak ngawl mi sualnak a bawltute i ca in hi. Mah namen thihpih tak sualnak um in mah mi a bawltute i ca in Pathian nel ah thungetsak un ti mang hi. Bawl sual mi na hempoh hi sualnak hi. Mah namen sualnak hempoh hi thihpih tak sualnak kha ma hi. Pathian cate chu sualnak bawl leleng ma hi ti thei hung hi. I ta him ti ta le Pathian Chapa in hup in Satan in siatsuah thei ma hi. Leihum bukpi chu Satan in uk naven, a ukte chu Pathian ta hung hi ti thei hung. Pathian Chapa hung suk in a ukte nel ah theihnak pe zo ti thei hung hi. Amah chu thuman ti thei hung a, a ukte chu thuman sungah um hung hi. A Chapa Jesu Khrih sungah hei um hung hi. Himi hi kumkhua nunnak thuman hi. Ka cate aw, milimte bia kha tuk ngawl in cingcai zet un hi. Johan laikuat vei nihnak. Pawlpi upa keimah in ka ihmi le upatmi bawinu le a cate, nang bulak ah hi laikuat hi ngan ing. Keimah bek hi ngawl in thutak a theitu hempoh ten it haw hi. I ta him ti ta le thutak chu ei mu sungah um a, kumkhua in ei mu nel ah um tuk hi. Ohtei Pa Pathian le a Chapa Jesu Khrih in hehpihnak le lemdaihnak thupha pia ta hen. Thutak le itnakte vang ei mu ta hi leleng ta hen. Ohtei Pathian i thupiaknak bangin na cate a khenkhat chu thutak sungah um haw ti ka muh ten ka lungdam zet ing. Mah hangin ka ihmi le upatmi nu, pakhat le pakhat it dun ten nung tin kun ing. Hiti bangin ka ngatmi hi thukham thak kha ma hi. A pat pe pan a zaksa uhmi thukham hi. Hi itnak ka tihmi chu Pathian thukham zui kul tinak hi. Mah mi thukham chu a pat pe pan na zaksa uh bangin itnak tuah nung un tinak hi. Mizoltu tampi leihum ah heng zo haw hi. Mah mizoltu ten Jesu Khrih chu mihing in hung ma hi tin a titu chu Khrih i ngalte haw hi. Mah hangin muansannak tuahna na dehlih uh mi na paih tik thong ngawlnak tuk in le na laksawng tek uh kimno in na ngah theihnak tuk in ngalling zet in um un. A kua hei hi hen, Khrih thuzirhnak sungah um ngawl in a valthau in a nungtu chu Pathian nei ma hi. Mah naven Khrih thuzirhnak sungah a umtu chu Pathian nei in a Chapa vang nei bawk hi. Mah hangin mi pakhatkhat chu nang mu lakah heng in hi thu a zilh ngawltute chu na inn uh ah zin tung tik pah suh un. Na hum ah lemdaihnak thupha um hen ti hei ti nuam pah suh un hi. I ta him ti ta le phat ngawlnak a bawltu khi lemdaihnak thupha na hum ah um ta hen a titu chu phat ngawlnak a bawlnak sungah a tel bawk mi hi. Sontuk tampi nei ing, mah naven lai le laitui tuah hilh tuk mang, a lungdamnak uh a cangkim theihnak tuk in nang mu lakah zin in bulpak otpih nuam ing. Nang mu ihmi na unaunu uh i ca ten nangmah nuksat bawk haw hi. Johan laikuat vei thumnak. Pawlpi upa keimah in ka ih zetmi Gaius na lakah hi laikuat hi ngan ing. Ka ihmi ka ngualcam, damno in na um theihnak tuk in le i hempoh tuah khawthu zet in na um theihnak tuk in nangma ca thungetsak leng ing. Hawvang lam ah damno in um ci ti thei ing. Nang chu thutak sungah a um leleng mi na hih bang bawk in thutak sungah teima zet in na umnak thu Khristian unaute hilh ten ka lungdam zet ing. Ka cate thutak sungah nung uh ci tihmi thu ka zak sangin keimah lungdam tiktu thudang um ma toh hi. Ka hihmi ka gualcam, na Khristian pih unaute ca in na na deh ten na theih awng ngawlmi ahi hei in muantak zet in dek ci. Itnak na neih dan hi pawlpi tei lakah son zo haw toh hi. Mailam a hawh tuk laimi lampi ah vangin Pathian lungdam zawngin bawm hih in hi. I ta hin ti ta le Khrih na dehnak lampi a pat haw ten um ngawltu tei lak pen i mah la ngawl in pan haw hi. Mah hangin thutak sungah a na dehnak haw ah tel bok tuk in o Khristian ten nasia zet in bawm tuk hung hi. Pawlpi tei lakah lai com no ngan ing. Mah na ven hotu dek nuamtu Diotrephes in ka hilhmi cu i mah simsial tuk ma hi. Mah hangin ka hen leh ten a bawlmi hempoh phuang leh tung. Ei mu thu la siasuak zet in a sonmi le zol thu a sonmite lang leh tik khawng tung hi. Mah bek hei hi ngawl in Khristian unaute a zin haw ten zin tun tuk awi ngawl in tun in a hontute hei khi kham in le pawlpi pawleu ah hawlvawk tuk in heh tin zuam hi. Ka hihmi ngualcampa aw, a pha ngawlmi cung pah sun a phami cung saw in a phami a bawltu hempoh cu Pathian ta hi. A pha ngawl a bawltu hempoh cu Pathian mu ma hi. A kuakua hei hen Demetrius phat son haw, thutak ngangai in son haw hi. Ei muh vangin mah mi cu a theihpih uh mi hi. Ka hilh uh mi hi a man mi hi tih thei ci. Thuhilh tuk tampi nei ing. Mah na ven laikung le laitui tuah ngat tuk in deihsap mang. Zin le paih tuk in ngai sung ing. Mah ten cang cian zet in hilh leh tung hi. Lemdaihnak thupha na hum ah um ta hen. Na ngualcam ten nuksat haw hi. A ngualcam uhte bulpak tek in nuksat sak in hi. Jude laikuat. Khrih i na dektu le Jeim i nau keimah Jude in Pathian i sammi, Pa Pathian i ihmi le Jesu Khrih i humhimnak sungah a ummi tei lakah hi laikuat hi ngan ing. Pathian hehpihnak, lemdaihnak le itnak thupha cu cangkim zet in nang mu ta hi ta hen. Ka ihmi u le naute aw, a venghawng uh in a pomten uh mi nunpatnak thu hi ka theih zah no in nang mu lakah laituah ngan ing hi. Pathian in a mihingte lakah kumkhua phat tuk in a piakmi upnak thu ah thasuah in tang un a, zuam un tin a dangsa deuh in sosuah nuam ing. I ta him ti ta le, ei muhte lakah Pathian cu i mah in a simsial ngawltute a theih uh ngawl in tum in a ngamtat phat ngawlnak haw selcipnak tuk in Pathian thuthang pha cu a ping le peng ah hilh haw a, ei muhte uktu le Topa Jesuh Khrih cu lawl haw hi. Mah tibang mihingte cu siatsuahnak co haw tuk hi tin Lai Thiangtho sung pen tanglai in hilh hamsa khawng zo hi. Na theihsa zo uh mi hi. Topa in Israel mite Egypt ngam pen doksuak in a nawl lamten a um ngawltute cu siatnak ah hengtik hi, ti hi na theih tuk in deih ing. A thuneih theihnak haw sungah um nuam ngawl in a umnak mun a zamsantu vancungmite khi thei leleng un hi. A muhte cu leihum khuathim sungah kumkhua thiktai cin tuah khih comi hi haw in thukhen ni ten Pathian in siatsuah leh tuk hi. Mah vancungmite bang bok leng in Sodom le Gomorrah khua le a elkim khua ten nupa sualnak bawl in zohmawi ngawl in ngamta haw ti khi hawkngil pah suh un. A muhte kumkhua mei ah dantatnak a thuakmi haw khi mihem poh tei ca in ngalinnak in a biak mi hi ti lang ciang hi. Mah ti bang bok leleng in a thukhan mihingte vang na hi bok haw a, muhnak nei ing ti haw in a tisa haw hum ah sualnak bawl haw hi. Pathian thuneihnak khi nautat in van a um mi mi sunglawite zawnsak haw hi. Vancungmi lak pen a upa bel Michael hei in mah ti bang in bawl ma hi. Mosi luang cu a kua in co tuk him tin Satan tuah thu a don dun haw ten nautatnak awnkam tuah Satan tamsia ngam ma hi. Topa in liat hi, tin ti thong hi. Mah na men hi mihingte cu a theih theih hawngawn mi thu hem poh cu nautatnak tuah sonsia haw hi. Mah ten ngamsate bang in a tisa deihnak tuah a theih theih mi haw thilte cu a muh le muh siatsuahtu in cang hi. A muca in lauhuai thong si. A zui haw mi cu Kain i zui mi lampi hi. Tangka deihnak hangin Balaam i bawl mi sualnak ah a pumpi pia haw hi. Korah bang in langpang in siatnak ah heng bok haw hi. Pawlkomnak an neih langkhat uh ten zahcaknak neuno hei nei ngawl in ei le in thah in a noksak tiktu haw hi. A muca bek ngaisung haw hi. Huih theu li na ven muahtui keng ngawl meinim bang haw hi. Cuk hun hei in ngah a nei ngawl mi thingkung bang haw hi. A zung bong in a thi mi thingkung bang hi. A lauhuai zet mi tuihualpi bang in zahcak huai a ngamtatnakte haw cu tuicawk bang in lang tuk hi. Aksi leng bang hi haw in a thuk bel khuathimnak mun ah kumkhua um tuk in Pathian in bawlsak zo hi. Adam pen khangluknak Enok in hi tei thu le late hilh ham zo hi. Pathian cu a vancungmi mithiang thawng tampi tuah hung haw tuk hi. Mihem poh thukhen tuk in le Pathian kicaknak i mah nei ngawl in a ngamta hem poh le Pathian upatnak nei ngawl misual mulling ah awnkam tuah amah a sonsetute thukhen tuk in hung tuk hi ti hi. Hi mi ten phuciak leleng in cat ngawl midang sonsia haw hi. A pha ngawl mi a tisa deihnak zui in a muh le muh khaisang dun in a mu thuno in i hem poh a bawl theihnak haw tuk in midangte pahcawi li haw hi. Mah na ven ka ih mite aw, a Topa uh Jesuh Khrih i tik mi tei a zilhnakte haw khi cing un hi. Nang muh tei lak ah a hilh mi haw cu ni dawl bel hun a hen ten nang muh a nuihsantu le Pathian kicaknak nei ngawl in a muh tei leitisa deihnak a zuitu mihing piang tuk ti hi. Hite cu pawlpi lengkeknak a piang tiktu le tisa deihnak hi uk mi le hawvang nei ngawltute haw hi. Mah na ven ka ih mi note cu a thiangtho mi na upnak uh hum ah khangto pepel un hi. Hawvang thiangtho huham tuah thungen un a, a Topa uh Jesuh Khrih in a hehpihnak tuah kumkhua nunnak a piak tuk ni na ngah uh lai in Pathian i itnak sungah kho leleng un hi. Khristian hi na ven a muang kho ngawltu i hum ah hehpihnak nei un. Mite khi mei sung pen suah in a nun haw pan un hi. Mah ten a dang tei hum ah hehpihnak le kicaknak lang tik un. Mah na ven a tisa nopnak i noih khak mi a puante khi hua un. Lum le bah tuk ngawl in cingkhawi a, sualnak nei ngawl in lungdamnak tuah a sunglawi mi a umnak ah a hen theitu, amah bek a Pathian uh le a uk nunpantu lak ah a bosa hun ah hi hen, a tu le mailam hun ah hi hen, kumkhua pen kumkhua tian sunloihnak, hawngngengnak, ngilnak le thuneihnak cu a Topa uh Jesuh Khrih i hangin a nel ah um leleng ta hen. Amen.